Kilakna bung 19. Belamnou zi neihna. Halleluiah. Hiai thilte nungin vanah mipi aw hileh kilawmin, Halleluiah, hotdamna leh thupina leh thilhihtheihna i Pathian a ahi, a vaihawmna dikin a kizen hi. Kizuaknu thupi leitunga a mi ngaihna a hihsenu tunga vai a hawm tak ziakin, aman a sikhate sisan ama tungah a thukta, a chih ka za hi. Halleluiah. Huai khopi halna meikhu tangtawn tangtawnin a zamtou hi, chiin a kikou nawn uhi. Upa 24te leh thilhing lite a bukkhup ua, Pathian laltutphah a tupa, Amen, Halleluiah, chiin a bia uhi. Huan laltutphah akipanin aw hong pawtkhia a, Nou a sikhate aw, na vek un, a neu leh a lian, nou amah a laute Pathian phatna pia un, chiin. Mipi tampi aw hileh kilawm, tui tampi ging bang leh vanpi ging bang aw in, Halleluiah, Toupa i Pathian bangkim hihtheiin vai a hawm ziakin nuam ni, nakpitakin kipak ni. Amah kiangah thupina piain, Belamnou zi neih hun a hong tungta hi. A zi leng a kisakkhit tak ziakin, amah puan malngat hoih leh siangthou a kizepna dingin piakin a omta, a chih ka za hi. Tua puan malngat hoih mi siangthoute nasep diktatte ahi. Huan angel in ka kiangah, Gelhin, Belamnou zi neihna nitak ankuang um dinga chiala omte a hampha uhi, a chi hi. Huan amah be dingin a khebul ah ka puk hi. Huan ka kiangah, Hon be kei hial in, Jesu thu theihpihna kem nangmah unau leh sikha hihpih ka hi. Pathian be zaw in, Jesu thu theihpihna genkholhna kha ahih ziakin, a chi hi. Vualzou Khrist. Huan van kihong ka mu a, ngaiin, sakol kang leh a tunga a tuang Ginom leh Dik kichi leng ka mu hi. Aman dikna a vaihawmin kidouna a bawl hi. A mit meikuang bang ahi a, a lutungah lallukhu tampi a om a, mi khat amah lou ngal kuamah theihlouh kigelh a nei kei. Amah puan sisan a diahin a kizem a, a min Pathian Thu chih ahi. Amah vana om sepaih hon puan malngat hoih ngou leh siangthou sila sakol kang tunga tuangin a hon mu zui uhi. A kam akipanin namsau a satna ding namsau hiam khat a hong suak khia a, amau tungah sik chiangin vai a hawm dia. Pathian bangkim hihthei hehna, lauhuaina, uain sukna a chil hi. A puan tung leh a phei tungah min, Kumpite Kumpipa leh Toupate Toupa chih a kigelh hi. Huan angel khat ni a ding ka mu a, amah aw ngaihtakin a kikouin, vanlaizawl a vasa leng tengteng kiangah, Hong pai un, Pathian nitak ah an thupi ah hong kikhawm vek un. Kumpipate sa, sepaih heutute sa, mihatte sa, sakolte sa, a tunga tute sa, mi tengteng sa, sikha leh siangloute sa, leh milian leh mineu sa na nek theihna ding un, a chi hi. Huai gamsa leh leitunga kumpipate leh a sepaihte uh, huai sakol tunga tuangpa leh a sepaihte kidoupih dinga hong kikhawm ang kikhawm uhi. Gamsa matin a om a, zawlnei taklou ama a chiamtehna hih a, gamsa chiamtehna neite leh amah lim bete a khempa toh a mankhawm ua a, a nih tuak un a hingin meidil kata kang sungah paihlut in a om uhi. Huan a dangte huai sakol tunga tupa kam akipan a hong suak namsau a thahin a om uhi. Vasa tengteng amau sa in gilvahin a om uhi.